Malawi Today. Mawa wabwino amalawi anzanga konse kumene muli lero pa 16 July 2026. Ine ndine Frederick Bile Malata, mmodzi mwa anthu amene timayankhulapo mu nkhani zosiyanasiyana zochitika mu dziko lino la Malawi. Amalawi, lero ndikufuna tibwerekere mawu abakiri Muluzi TV amanena kuti experience is the best teacher. Experience is the best teacher. Ndafuna kunena kuti tiunikirane makamaka mmene zipani zakhala zikuyendera ndi mmene atsogoleri ake akhalira pa mipando, kuti atachoka atsogoleriwo chimachitika ndi chani. Tili ndi experience yonena kuti from 1964 kuzafika 1994 dziko lino la Malawi tinali ndi Dr. Hastings Kamuzu Banda, kusonyeza kuti kuchoka pa 1964 kufika 1994 takhala ndi Dr. Hastings Kamuzu Banda kwa zaka 30 akulamulira dziko lino la Malawi. Nthawi imene Dr. Hastings Kamuzu Banda anachoka pa mpando 1994, kuchoka pa mpando ndikutenga Dr. Bakiri Muluzi, ndekuti chipani cha Malawi Congress Party chachita struggle, chavutika, chakhala ndi ma president kwa zaka 26 years chikuchita participate mu zisankho za dziko lino la Malawi, kufikira 2020 pamene chinapezeka kuti chalowaso mboma after kuchita participate ku zisankho za dziko lino kwa 5 years for 26 years chinakhala chili ku opposition. 26 years chinakhala 30 years chili mboma ndi president Dr. Hastings Kamuzu Banda, ndi chinakhala ku opposition ndi ma president osiyanasiyana. Kunali Agwanda Chakwamba, kunali John Tembo, kuzabwera Chakwera. After 26 years ali ku opposition chinapezeka kuti chalowa mboma. Nde muone struggle imene inachitika from 1994 kukafika mu 2020 kuti chipani cha MCP chiloweso mboma. Experience is the best teacher. Ndimafuna ndinene ichi kunena kuti ADPP kuyambira 2005 kufika pano 2026 kapena kuti kufika 2030 president wa chipani cha DPP wakhala from family ya Amutharika. Kuyambira 2005 kufika 2030 ndekuti president wa chipani cha DPP akhala family ya Amutharika for 25 years. 25 years ndekuti ndi family ya Amutharika imene yakhala ikusogolera chipani cha DPP. Kusonyeza kunena kuti 2030 president wa DPP sakuchokeraso ku family ya Amutharika. Nde muone how MCP struggled from 1994 to 2020 kuti afikenso apezeso mwayi ozalowa mboma ndi president Dr. Lazarus Chakwera. It took about
26 years yokhala ku opposition. Chifukwa chonena kuti Dr. Hastings Kamuzu Banda adachisiya chipani chija chimachokera mu dzina lake, anali life president, ndipo panalibenso wina aliyense amene amatenga utsogoleri ku MCP kuja koma yekha Dr. Hastings Kamuzu Banda. Experience is the best teacher. Come ku DPP from 2005 kuzafika 2030 kwa 25 years ikhala kuti akulamula chipani cha DPP ndi family ya Amutharika, dzina la Amutharika. The first time imene DPP izakhale ndi dzina losiyana ndi Amutharika ndi kamu 2030. Ngakhale kutakhala kukokerera kotani, koma ngati kungazakhale mwina kunena kuti kuzatengedwanso kaya ndi m'bale wawo wa Amutharika, kaya ndi mwana wa Amutharika, kaya ndi ndani, izo zizaoneka. Koma pakuyang'anisitsa munthu amene ali so powerful, munthu amene ali ndi dzina, ali ndi brand, ndi Mutharika, Peter Mutharika. So the first time imene izakhale yopanda dzina la Amutharika ndi 2030. Now, my warning goes to DPP kuti kutsogoloku from 2030 simuzakhalanso ndi tenya ya Mutharika, simuzakhalanso ndi 5 years ya kulukuta moyo, simuzakhalanso ndi 5 years ya family ya Mutharika. Now ndikupempheni kuti inuyo a DPP mukhale bwino ndi anthu, muzikhala bwino ndi anthu, chifukwa kutsogoloku kulibenso teremu ina ya Mutharika. 2030 kupita uko kulibenso teremu ina ya Mutharika. Leadership ya Mutharika imene imachita mwina nesi anthu ena, imakuta anthu ena amene akubwera kutsogoloko sangazakhale ochita ngati mene angachitire Mutharika. Nde mudziwe kunena kuti MCP inatenga 26 years ili ku opposition kuti zaloweso mboma, kuti izipangeso ndikuzayizipangaso rebrand ndikapezekaso boma ndi Dr. Lazarus Chakwera. It took MCP 26 years ili ku opposition. Now you are going the same step. Yonena kuti MCP inamenya 26 years, DPP ikumenya so 25 years ikulamula mwa ikusogolera chipani ndi achina Mutharika. Nde muone 26 years imene idatenga MCP. If you cannot be careful, mutha kuzatengaso 26 or 25 years kuti muzakhale ndi candidate amene ali wamphamvu, amene akhoza kutsogolera chipani cha DPP ndi kuzatengaso boma. So mukamayankhula musamakhale anthu athamo, anthu okhala kuti ayi basi bora MCP dachoka mboma, kapena kuti anthu a MCP nkuwaona ngati si anthu, kapena anthu a chipani cha DPP cha UDF ndikuwaona ngati si anthu, kaya chipani cha UTM ndikuwaona ngati si anthu, kaya chipani cha PDP ndikuwaona ngati si anthu, kaya chipani cha PP ndikuwaona ngati si anthu, kaya chipani cha UTM ndikuwaona ngati si anthu, kaya chipani cha UDF nkuchiona ngati si anthu. Chipani china chilichonse chimene chili mdziko muno chili ndi anthu ake, mamembers ake, koma mamembers iwo azipaniwo ndi mamembers a dziko la Malawi. Sadzakhala ma former citizen, sizingateke. Sikungatheka Malawi mbadwa kukhala former citizen wa Malawi. Koma ma president amatha kukhala former president, ma minister amatha kukhala former minister, ma MP amatha kukhala former MP, amatha kukhala councillor former councillor. Zotheka. Koma nzika sizimakhala former, kulibe kumene kuzapezeke kukhala nzika citizen mbadwa kukhala former ya dzikolo. Imapezeka kuti kubadwa paka kuzafa ali member
ali nzika ya dzikolo. So kukhala bwino ndi anthu kukuthandizani kunena kuti mupange DPP yabwino yakutsogolo yoti musazakhalenso 25 years muli ku opposition, koma kuti mupange chipani chabwino chimene chikhoza kukuthandizirani kuti after Professor Arthur Peter Mutharika muzakhalenso mboma. Why am I saying this? You are nursing Bakili Muluzi TV chifukwa chonena kuti sadziwika ku anthu, kuti azimenya anthu ena, aziononga mbiri za anthu ena chifukwa choti sadziwika. Andi inuyo a DPP ndi kumamuchita nesi, kumamusunga, kumamuchingira. Mukuchita nesi wa Ntanyiwa chifukwa chonena kuti sadziwika. Sangapezeke apo anthu ndikunena kuti Ntanyiwa ndi uyu, Bakili Muluzi ndi uyu, nde mukuwachingira anthu amenewa. Nde anthu awiri awa ndi amene akupweteka chipani cha DPP ndi boma la Professor Arthur Peter Mutharika. Is I'm saying after listening to all the videos mena kutulusa Bakili Muluzi TV, ma audios amena kutulusa Ntanyiwa, omamenya nduna, omamenya atsogoleri a DPP, omatulusa za mpiri zokhuzana ndi ku DPP kuti ayi amayimbirizi akufuna upresidenti, ayi bwanji mwachosa a George Chaponda ndi ukasiya pa namba 9, yeye ambirizi akufuna upresidenti, yeye akufuna azatenga Chipungu kukhala vice president, yeye achipungu ndi olemera kwambiri, yeye agula malo. Zonsezi zikupezeka kuti amene akuononga ndi anthu awiri, Bakili Muluzi TV ndi Ntanyiwa. Dziko lino lidavomerezana, a president atalamula kunena kuti tiyeni tiyike fresh inquiry ya ma MP kuti afufuzenso apeze za zimene zenizeni zimene zidachitika zokhuzana ndi ngozi ya ndege. Anthu ajali nkati akufufuza, lero tikumulola kuti wa Bakili Muluzi TV aziyankhula mmene angayankhulire zokhuzana ndi ngozi ya ndege, pamene inquiry ili nkati ndikumanena kuti ayi munthu wina alipo ndi wa moyo ndipo sanafe, alipo abwera. Zikutanthauza chani? Mphamvu akuzitenga kuti anthu amene tili mdziko muno tikangoyankhula zinthu zokhuzana ndi dziko lathu timasakidwa usiku ndi usiku, kumagwidwa ngati ngumbi. Koma anthu onena kuti sitithawa, sitibisala, timagwiritsa ntchito mayina athu, timakhala tili mdziko muno. Koma ena akupezeka kuti akubisala, koma akubwera ndi kumakayankhula akuti chifukwa akuyankhula za MCP. Tayiwala kuti nkhani zimene akubweretsa Ntanyiwa ndi za national interest, ndi za public, zimene sizikufunika kuti ngakhale apolisi akakhale chete ndi kusamugwira Ntanyiwa kuti azabwere ku inquiry kapena akafotokozere bwino, chifukwa ndi zinthu za sensitive zonena kuti munthu akanene kuti munthu mmodzi amene anali mu ndege anathawa ali moyo ndipo akusungidwa. Ndi zimene zozo dziko ndi kumakakhala zija zonena kuti zikungosungidwa, and that's not zoopsa, that's not zo sensitive zoti munthu akhoza mazikamba mmene angazikambire. Ine ndikukhulupirira kuti akadakhala kuti ndi Bile Malata akuyankhula zimenezozo, magalimoto 100 kuchokera ku area 30 akanakhala amulondola Bile Malata kuti tiye ukafotokoze bwino, utiuze bwino munthu ameneyi ali pati, kuti tisavutikenso ndi inquiry chifukwa panalibenso ntchito nkhani pamenepo kuti anthu azikavutika ndi inquiry. The best was just kupita kukamutenga munthu amene ali moyoyo, ameneyo ndi amene angafotokoze china chilichonse chimene chinachitika kuti ngozija ichitike. So DPP ngati mukusekerera wa Bakili Muluzi TV kuti azimenya mayi Dr. Jane Ansa amene ali vice president wa dziko lino la Malawi, amene anayima limodzi ndi Dr. Professor Arthur Peter Mutharika, ndi abwere Ntanyiwa akabagire a Jane Ansa ndi akamenye achipungu amene ali member wa
NGC member wa cabinet ndi abwera akamenye amayimbirizi akamenye amwanamveka kuchita kubwera ndi kunena kuti Malawi Cables ndi amwanamveka ndimene kumalemba zononga zambiri zimene zikumalembedwa pa Facebook. You can't even think of kuti amenewa abwere apereke umboni, koma akadakhala Bile Malata mukadachita kugwira ngati ngumbi. So amene akulula zinsisi zonse, amene akubweresa kuti kuli mavuto kuchipaniko, amene akubweresa mavuto kuti mubomamo muli mavuto ndi anthu awiri, Bakili Muluzi TV ndi Ntanyiwa, chifukwa kuti akubisa mayina awo ndi zigoba. Anthu amene angabwere poyera ndi kumayankhula zoona zenizeni ndi amene mukuwatenga kukhala adani onena kuti koma awa sitingathe kugwira nawo ntchito, awa ndiye oyipa, koma mwayiwala kunena kuti ndi Amalawi. Ndiye mwayiwala kunena kuti MCP inakhala 26 years after Dr. Hastings Kamuzu Banda, and you are going through same pace. Yonena kuti after Professor Arthur Peter Mutharika, ngati simungakhale bwino ndi anthu, ngati simungachite temu anyamata awa amene akungolongolola, amene akuoneka kuti akumalandira kuti ndalama mpaka 200 million kuti ati azibagira boma, ena anyamata akuvutika, amene wawo awa akupangisani kunena kuti muchipanimo mukhale makangano, mbomamo mukhale kukayikirana, chifukwa anthu simuziwa kuti pamene Ntanyiwa akubwera ndi kumalimbana kandi Honorable Chipungu kunena kuti ayayi ali ndi apeza manyumba mbirimbiri, apeza ali ndi mahotelo, ali ndi loji, azitenga kuti ndalama, kutheka kuti akugwirisidwa ntchito ndi ena amene akunamizidwa kunena kuti Achipungu azafuna vice president kuchokera kwa mayimbirizi. Ndi tiapweteka bwanji, mpwetekeni moteremo. Koma simungathe kufufuza ndi kudziwa kuti kodi amene mukumunenayo ndalama zake wazipeza bwanji. Mapeto ake mumapezeka zija zoti mukupanga udani umene uli onena kuti mukanamanga chipani chikhala chikuonongeka, anthu akhala kuopa kuti tigwire ntchito, au moonekera akhala kupinda michira, zimene zija zikupangisani kuti kuzakhale kovuta kuti mupeze successor wabwino wa Professor Arthur Peter Mutharika amene akhoza kuzakutengerani kupitiriza boma kamu 2030. Mapeto ake kumenyana kumene mukumenyanako kukhoza kukupangisani kuti muzakhale so 25 years muli ku opposition, ndekuti anthu omwe aja amene mukuanyoza lero aja amene mukuti yayi koma ndi akuphaja azapezeka kuti abwerera mboma muja inu muli ku opposition, chifukwa zimene anthu akukumana nazo pa ground, mavuto anthu amene akukumana nawo pa ground si mavuto amene akukumana nawo Ntanyiwa. Kuti Ntanyiwa sangabwere ndi kunena kuti yayi chifukwa chonena kuti ineyo ndikuyankhulira DPP ndi kuti Amalawi sakuvutika, chifukwa choti ine ndamenya nkhondo yonena kuti MCP choke mboma ndi mabodza anga ndi kuti Amalawi sakuvutika, ndi Amalawi azatenga zimenezo. Amalawi azatenga mmene mwayendesera boma, mmene mwakhalira ndi anthu pa ground, mmene anthu asangalalira, mmene zitukuko zabwerera. Legacy imene wasiya Professor Arthur Peter Mutharika, even successor wake sangazavutike. Peter Mutharika sadavutike kukhala president wa dziko lino la Malawi after Bingwa Mutharika, chifukwa kuti Bingwa Mutharika anasiya ntchito zabwino. Then mafuna ndikuchenjezeni inuyo a DPP kuti kutsogoloko after 2030 sikuzakhalanso teremu ina ya Professor Arthur Peter Mutharika yankulukuta moyo. Yomaliza anachita kunena even ku convention kuti 2029 akuzasiya ndale, ndipo 2029 kupita kutsogolo pakuyenera kubwera munthu wina. Munthu winayo sangafanane ndi mmene amakhalira Professor Arthur Peter Mutharika, munthu wofatsa, munthu osazitengera zinthu, koma mitima imene muli nayo yomafuna kusungirana mangawa, yokusungirana zipolopolo, yomagwirisa ntchito Ntanyiwa ndi Bakili Muluzi muchipani mwanu momwemo ndi kumafuna kuti muzimenyanisa anthu, zikhoza kuzakutengerani 25 years muli ku opposition, chifukwa chosatira zinthu zimene zili za mabodza,
zinthu zimene zosathandiza, koma zoti mukhale mukuyang'ana chipani kuti kodi chimayenda bwanji. Secretary General ntchito yake imakhala chani, regional governor ntchito yake imakhala chani, vice president wa region ntchito yake imakhala chani, nanga director of women ntchito yake imakhala chani, director of political affairs ntchito yake imakhala chani.